Bismillahirrahmanirrahim. Afara'aital ladzi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Attala al-ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda. Kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu minal 'adzabi madda. Wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum 'izza. Kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa 'alaihim bizza. Afara'aita ana ta ningali sira Muhammad akhbirni tegese nyritano sira ing ingsun. Afara'aita ana ta ora ningali sira Muhammad utawa ana ta ningali sira Muhammad. Alladzi ing wong kafara kang ngafiri sapa man bi ayatina kelan pira-pira ayat ingsun. Manane teng mriki ayil As bin Wa'il niku dalam konteks ayat ini namanya As bin Wa'il. Wa qala lan ngucap sapa alladzi kafara bi ayatina niku As bin Wa'il li Khabbab bin Arad maring Khabbab bin Arad. Niku nami sahabat sing ngutangi As bin Wa'il. Al-qail ingkang ngucap lagu maring As bin Wa'il. Ngucape tub'atu ba'dal mauti bakal dentangekno sira. Kowe sok ben bakal ditangekno ba'dal mauti sause mati. Wal mutalibu lahu bimale. Lan utawi sira iku wong kang den tuntut sapa lagu kedue ali. Kowe iku sok ben sing dituntut bimale kelan nyaur duwe. Bareng badhe diomongi kowe sok ben ditangekno sanga kubur, nak kowe diutang ora nyaur dituntut ning akhirat. As bin Wa'il malah ngucap la utayan nama lawa. La utayan bakal dingai ingsun. Ingsun bakal dikai ala tafsiril bati ing atase mengandekan ngira-ngirakno anane tangi saka kubur. Umpama tenan aku ditangekno saka kubur, aku bakal dikai malan ing donya. Wawalatan lan anak. Fa'at diaka mongko dadi sebab iso nyauri ingsun ka ing sira. Kala dawuh sapa Allah taala at-tala al-ghaib. Sanggo kata ait-tala al-ghaib. At-tala ana apa ngerti sapa As bin Wa'il utawi alladzi kafara bi ayati. Al-ghaib ing barang ghaib. A'alimahu ana ta ngerti sapa As bin Wa'il ing al-ghaib. Wa ayu talan ngerti yen to den paringi sapa As bin Wa'il ing perkara kala kang ucap sapa As bin Wa'il ing. Waktu nialan den alap cukup apa bihamzatil wasli karan anane hamzah wasol an hamzil bihamzatil ittifam iklan anane hamzah ittifam an hamzil wasli saking hamzah wasol. Maksudnya sangka kata ait-tola terus si hamzah wasal sing dibuang hamzah napa it-tola sing kanton saniki hamzah napa istifham. Wa hudifat maka den buang apa hamzatul wasl. Amit takhoda utawa wis to ngalap sapa As bin Wa'il inda rahmani ana ing kersane Allah sing Rahman. Akan ing siji perjanjian siji MOU kesepakatan bi ayyuta. Gambar asal den paringi sapa As bin Wa'il ing perkara kala kang ucap sapa As bin Wa'il ing mak. Kala ora bakal ela yuta tegese ora bakal den paringi sapa As bin Wa'il dari kae mengkono-mengkono malah wawalada. Sanak tuku bakal nulis ingsun enak mulu tegese merintah sapa ingsun bikat bima kelawan nulis perkara. Ya kulo kang ucap sapa As bin Wa'il wana mudulan bakal ndawakno ingsun lagu maring As bin Wa'il nal ada bisa siksa madan kelawan ndawakno tenan. Manane naji dulu tegese nambe ingsun ing As bin Wa'il bidalika kan mengkono-mengkono omongan sing ngawur wae. Tak tambahi azaban siksa kok azabin saufa kok azab kubri sak dhuwure siksa kekafirane As bin Wa'il. Wa nal itu lan maris ingsun ing As bin Wa'il ing perkara yakulu kang sapa As bin Wa'il minal mali sang dunya wal walad lan anak. Wa yatina lan nekani sapa As bin Wa'il nang ingsun ya wal kiamat ing dina kiamat fardan ing Hadan Khalid Dewian. Maknane lama ora ana dunya iku mujud tahu ke As bin Wa'il wala dalan ora ana anak iku. Wa tafadulan padha ngalap sapa kufar Makkah tegese pira-pira kafir Mekah min dunilai sang salehane Allah. Ngalap al-awsana ing pira-pira berhala, dialap alihatan ing sesembah. Ya bujuna kang padha nyembah sapa kufar Mekah rumeng alihah.
Subhanallah. Liyaku supaya ana sapa alihah. Lagu kedua kufar. Nak mereka banyak Tuhan, banyak yang dituhankan. Liyaku supaya ana apa alihah lagu kedua kufar. Ana ku izzan iku dadi keagungan, dadi kemuliaan. Syufa'a tegese pira-pira ingkang nyafaati inda wa ana ing kersane Allah. Bi Allah yu'adzabu gambar aventorat den siksa sapa kufar. Kala iku ora bakal terjadi utawa al-amrul haq laisa kama qaul. Maksudé ngono iku ora bakal ana lamania. Tegese ora ana kang alang-alangi mujud min adzabin saking nyiksane kufar. Sakuruna bakal ngafiri sapa kufar, sakuruna bi ibadatihim. Bakal ngingkari sapa alihah itu tegese sesembahan di ibadatihim kelawan sesembahane kufar utawa ibadah kufar. Manane yan nafayan fi yan funa tegese padha nafekno sapa alihah ha ing ibadah. Kama kaya dene keterangan di ayat ing dalam ayat ukhra kang liya, maka nu iya na abdu. Maka ora ana sapa ngakeh ya ana ing ingsun. Ya kudu nyembah sapa ngakeh. Manane berolo-berolo iso ben ngomong mereka ndak nyembah saya. Wa yakunu lana ana sapa alihah, apa alihah alaihim ngatasi kufar, ana iku dan iku dadi waliane harapane kufar. Waliane harapane kufar. Maknane awanan sing pira-pira kanca tapi sok ben waadaan dadi pira-pira musuh. Alam tarono torani ngali sira Muhammad annas lan ingsun arsalna utus ingsun asyatina ing pira-pira setan. Salat nagum tegese nguasana ingsun ing setan alal kafirina ing atase pira-pira kafir. Wong kafir iku tak kirimi setan tak uzuhum ingkang dorong sapa sayatin gum ing kafirin. Tahi jurum ta tuhi jurum disami haja yuhiju tawit tahayya jatu haji. Manane tuhi jurum tegese ndorong sapa sayatin gum ing kufar. Ilal ma'asi maring pira-pira kemaksiatan. Azan kelawan dorong tenan. Fala takjal mongko aja kesusu sira Muhammad ali ngatasi kufar fitola bil adabi kelawan golek siksa. Inna mana udu angin sini mau ngitung lagu maring kufar al ayama ing pira-pira dina walayayan pira-pira bengi. Awil anfa atau aku ngitung ing nafase kufar ambekane kufar mau adan kelawan mau hitungan tok. Maksudnya hitungan sing kena dihitung dengan jari. Ila wakti adabihim maring waktu nyiksane kufar. Utkur ilingo sira Muhammad ya manah syuru ing dalem dinane giring ingsun al-muttaqina ing pira-pira sing takwa imanihim kelawan bawa imane muttaqin. Digiring lar rahmani maring Allah sing rahman. Waktan kelawan dadi delegasi. Maknane dadi delegasi sing terhormat jamu wabidin di makna raqibin. Wong saleh iku digiring ning Allah dengan status terhormat. Wana sukulan giring unsur al-mujrimina ing pira-pira di makna raqibin maknane kelawan numpak maksudnya terhormat. Wana sukulan giring unsur al-mujrimina ing pira-pira pendusta fi kufrin wa kekufuran mujrimin ila jahannam maring neraka jahannam. Tak giring wirdan kelawan mlaku jam waridin ai bi makna masin tegese kelawan nggo maknane mlaku atsana tur ngelak tur kehausan layam nikuna ora padha miliki sapa ngake anas tegese manusa syafaat ing syafaat ilaman kecuali wong kita khoda kang alaf sapa man indar rahmani ana ing sandinge Allah wong-wong ora bakal berhak untuk syafaat kecuali sing wis gawe perjanjian di Allah. Sing gawe perjanjian di Allah. Jadi siapapun tidak berhak mendapat syafaat kecuali wong sing wis duwe perjanjian di Allah. Maknane perjanjian, maknane memiliki syahadatu alla ilaha illallah. Yaiku tau nyekseni alla ilaha illallah. Ora ana pangeran kang wujud kang hak iku illallah kecuali Allah. Wala haula wala quwata illa billah lan la haula wala quwata illa billah. Boleh terang lagi mulai wau. Afaro'aital ladzi kafara bi ayatina wa qala la utayana malau wa walad. At-tala al-ghaiba amit tafudha indar rahmani. Terus kalau cerita anak kan masalah ilmu tafsir itu, semua ulama tafsir itu sepakat wonten kaidah al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Jadi yang jadi hukum itu adalah redaksi umum. Meskipun terjadinya ayat bersifat personal, ini bersifat nomor personal. Terus ingatan ini peringatan bagi pulau jenengan Banten. Terus As bin Wa'il itu tidak percaya terjadinya kiamat, terjadinya ba'ats.
Dekne juga ada utang kalian yang Islam namanya Khobbab bin Arad. Ketika ditagih ku kangelan beberapa kali ditagih kangelan. Terus wis-wis Khobbab bin Arad kakuati, ya wis nek ra kena ditagih ning dunya, ditagih ning ndi. Terus jawabannya Abdul Alena, sebenarnya nak ono akhirat, aku sedang sugih, so sebenarnya tak sahur ning kono, aku senowo, sugih, ada kurang ajar. Ya beneran nak ono akhirat. Malah nak aku nanya orang saya ini tak sahur neng akhirat. Kalau neng akhirat aku wis nopo juga di sini wakol lahu tayar nama long. Kok ada kurang ajar. Terus atola al-ghaib amittah tudain darrahmanina. Dan itu terus rata-rata lama ndawakan ya termasuk dosa gede. Ngeleng-ngeleng. Termasuk dosa gede. Sing setingkat zina mateni wong niku dosa wa antaqul wa ala wahi ma la ta'lam. Kamu ngatasnamakan satu barang hak atas nama Allah. Padahal kamu sendiri tidak yakin atau tidak tahu. Kamu sendiri tidak yakin atau tidak tahu. Cari contoh yang gampang ya teman. Ini rumah tenan. Uang paling fasik, paling tidak beragama, paling ateis. Itu tetap punya aturan dalam menafsirkan Tuhan. Orang paling ateis, paling komunis, paling tidak bertuhan. Itu tetap punya asumsi gambaran tentang nopo Tuhan. Terus misalnya misalnya ada upacara pembakaran jasad. Terus nanti ada acara macam-macam. Itu mesti punya asumsi cara menafsirkan syariat Tuhan. Nah Tuhan itu ya bisa macam-macam, bisa yang widi, bisa yang di atas, bisa yang di sana. Pokoknya terserah istilah masing-masing, yang di atas, yang nopo di sana macam-macam. Nah kemudian kita wong Islam dididik Rasulullah, ojo geman ngomentari akhirat, kecuali barang itu wonten hadis sahih, utawi penjelasan sing orisinil nang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergi namboten enten penjelasan siji niku tiang-tiang dolim. Yes, tiang-tiang dolim niku nggih duwe versi tentang Tuhan. Nggih versi tentang apa? Jadi wow kasus. Jadi kalau cerita beberapa kasus. Misalnya ngeten. Tiang-tiang kafir Mekah perasaan iki. Dunia urusannya akeh kok pengirane sitok. Wong pengirane pirang-pirang wae tidak selesai. Apa meneh nak pengirane napa? Sehingga mereka memiliki diterangkan wattaqulu min dunillahi alihatan liyakunu lahum napa? Izza. Aku kudu de pangeran akeh. Nak pangeranku akeh sing ngurusi akeh. Tapi nak pangeran iki tok sing ngurusi mok napa? Sitok. Berarti wah. Jadi logika yang dibangun mereka nak pangeran iki tok itu tidak bisa menyelesaikan apa? Masalah. Pangeran kudu napa? Akeh. Karena akeh masalah itu sakit napa? Selesai disebut liyaku nulagum napa? Isya supaya urusannya banyak, ya berarti butuh pangeran napa? Banyak. Terus ngendikane pangeran, wong-wong sing ngrasa pangerane akeh ketika ning tengah segara diempat badai, kok sing disebut Allah tok. Padahal mereka dari pangerane Iku bukti bahwa mereka berteori demikian dia tidak pernah yakin, tidak pernah apa. Niki kalau cerita-cerita tentang kejadian-kejadian naif utawi ironis tentang pangeran. Memiliki ayatnya tentang mencari Tuhan. Suatu saat tiang kafir niku saurip-uripe nyembah berhala, disembah dipuji-puji. Di zaman Kanjeng Nabi dia sugeng. Nah, suatu saat pas dene itikaf niku wonten biasa di tempel kopi napa luwih. Wonten luwak niku nguyong teng kene ndase napa? Berul. Pas dene napa? Itikaf. Terus masyhur dadi syair. Ailahul yaqulu alaihi salam. Mosok pangeran timo juyo napa? Luwih. Dene iman. Apa Kanjeng Nabi kok iman? Parah Kanjeng Nabi pangeran kula. Pangeran timo juyo. Jadi wong kafir yo lucu. Dadi dia pengiran akeh pikirane sing nulung akeh, tapi akhirnya ngalami kejadian-kejadian sing ironis termasuk mosok ana pangeran diyoi napa?
Mulane niki jadi mencari Tuhan niku nggih gampang-gampang angel. Angel niku nyatane tiyang ateis. Yang sinten mawon sebelum Masehi. Niku nggih sudah menemukan apa? Yo ora tenan disangkan itu salah. Terus sebelum Masehi itu orang menemukan Tuhan zaman Aristoteles, zaman Plato itu Tuhan dianggap logos. Logos itu satu sifat yang bersemayam di siapa saja. Mulanya berdarani sing sifatnya berpikiran, pokoknya logika, metodologi, tapi itu pakai logi. Logi itu dianggap logos. Jadi Tuhan itu dianggap sifat yang menempat di mana saja. Sing dadi ada unsur pertama disebut al-aqlul awal, nama al-aqlul. Terus ketika era Masehiyah, Roh Kudus itu dianggap bersemayam dengan Nabi Isa. Akhirnya Isa gitu. Tapi sebelum ada Isa sudah ada penuhanan logos. Zaman Yunani kuno. Bon sampai era Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Tuhan itu dibeneri sing jenenge Tuhan, iku lam yakul lahu kufuwan ahad. Satu zat yang tidak tersentuh, yang tidak sama dengan kita, tidak sama dengan makhluk apapun, yang disebut mukhalafatul hawadits. Mukhalafatul hawadits ini wonten ulama yang cerdas, wong cerdas ora kena dulu. Mari saraf, mari apa? Lewung pujian mukhalafatul hawadits itu dibantah. Maknane mukhalafatul hawadits Allah itu beda mbek makhluk sing wujud. Berarti Allah beda mbek manusia, mbek sapi, mbek langit, mbek. Padahal Allah yang mukhalafah lil adam. Lah nek ana padha mbek alam makhluk berarti padha mbek liyane makhluk. Iku barang sing ora ono. Mulane sing bener aja mukhalafatul hawadits tapi mukhalafatun lil ghairi. Pokoke Allah beda mbek liyane. Jadi orang kerja beda dengan makhluk, tapi beda dengan apa? Tapi sampai jajal pujian di musola, mukhalafatul lil ghairi, kan? Yang mau ngakak jam. Padahal itu yang benar. Jadi Allah itu tidak sekedar berbeda dengan makhluk, tapi berbeda dengan selainnya. Termasuk selain Allah itu al-adam, sifat tidak. Nah ini Imam Ghazali kalau kita kau itu, dan sebelumnya orang Allah itu ono sok. Mau nangis ono pangeran dia. Ya iya sedurunge pangeran dia sing dalem sedurunge Allah ya ana pangeran dia. Iku sinten Imam Ghazali ya pokoke sing terakhir sing ora iso bayangno Allah. Lah sing ana dhuwure menah ya ora iso Allah, pokoke sing Allah ku sing akhire sing disebut la awalalah zat sing ora ana napa awal. Mboten ing ben kok terjadi syariat iku. Berhubung dipikir gak kena ruwet. Terus kowe kon rabi wae. Kon rabi kon diutang duwe kasus. Iku baru kayak wong duwe kasus, baru kayak wong kedunya. Jadi dia nak mikir tauhid ruwet. Niku jadi wong filsuf, jadi wong filsafat malah jadi murtad. Atau kok tinggal kedunya rabi tukaran duit bojo, boleh duit diutang itu terus mati malah kusnul. Mergo ora tau bakat sifatnya. Tapi nak kowe bakat pangeran mesti rusak. Mulane dikane Nabi tafakkaru qalbi wala tatafakkaru Kowe itu cuma mikir Allah, mesti patah jigo, mesti kowe nopo. Kau filsafat itu nganti murtad, itu mergo mikir. Karena Allah itu zat yang pertama, tentu sesuatu yang pertama itu hamba. Hamba itu tidak, karena ada sama tidak ada pasti dulu tidak ada. Akhirnya orang filsafat jadi murtad, mergo diitikno orang. Wah, nanti tak seperti profesor filsafat, profesor. Pak, di mana-mana ada sama tidak ada, itu mesti dulu tidak ada. Untuk ditambah pulau ini bicara klasis profesor tauhid. Jadi kalau jawaban pulau ya enak. Neng dinggon, itu nak wong waras, itu nyebabno barang mau wujud, mesti barang sing luwih wujud. Saiki langit mbek bumi wujud ora? Ya wujud. Enggak mungkin sesuatu yang wujud disebabkan oleh sesuatu yang tidak wujud. Podo sarap ini sarap, aku ya sarap, podo sarap. Jadi memang itu repotnya mikir Tuhan. Malah ke syukur wae, bermoco tauhid, terus undangan mangan. Dari itu wiridan, rapati paham, dari itu mangan. Bermoco 200, dari itu rabi, tukaran, macam enggak apa-apa itu bagus sekali. Timbang mikir nama Tuhan. Kalau ada di wong filsafat, rata-rata murtad. Dalam terminologi Islam, rata-rata disebut nama. Maka cara mereka berpikir, ada sama ada, pasti dulu tidak ada. Karena tidak ada, itu mesti dulu timbang.
Mereka agak sadar bahwa sesuatu yang kadung ada ini nggak mungkin diunsurkan dari sesuatu yang tidak ada. Karena sesuatu yang tidak ada tidak bisa jadi sebab. Ini tawarai carane tahu. Nah mulane wong-wong alim sing berpikir ngaten iki ibadah sak jam luwih apik timbang ibadah orang alim 700. Terus sing iso ngawal kejelasan tauhid itu wong-wong alim. Ane ibadah wong alim sak jam luwih apik timbang ibadah rukin itu 70. Di pulau mulan saniki kan kalau rata-rata mulan sak jam ambil rukin urip 70 tahun. Iku ijek mulia kula ngaji napa? Karena logika yang dibangun ulama itu menjadi pengawal tauhid ila yaumil. Sementara ibadah wong bodho mau egois pengen swarga terus mau jadi soal pikirannya mesum-mesum. Paham? Jadi kalau cara berpikir orang tauhid itu masih perdebatannya gitu. Makanya saya ini ngajar di mana-mana ngajar umul baroin. Umul baroin itu kitab induknya tauhid. Di beberapa pondok yang disuruh ngajar saya sampai sekarang ya saya mata pelajaran itu yang ngajar. Terakhir saya ngajar Google Yakiniyat, kitab karangannya Said Romdon Al-Budi yang kemarin Bapak kenal itu. Naskah itu yang baca saya. Nanti wong eka pundut. Kemarin sekitar 2 minggu yang lalu mungkin wafat di Syria karena kerusuhan. Itu beliau ngarang Google Yakiniyat dulu mata pelajaran itu yang megang saya. Jadi kalau orang-orang tauhid itu cara berpikir, yaitu tadi, kalau beradab sampai kasih nanti ngintikan, kue kudu nikah, kue nanti bujuk sing lucu. Kalau mana sih dibujuk keren-keren ini, ya kalau kasih evaluasi mengkasih nggak usah, ini pun terus no. Saya nanti bujuk, nah itu sing lucu, sing kacau, sing lucu. Bukan ini kasih sokai. Suatu saat Jabir itu nikah, Nabi tak apa ini lucu. Jabir, lu kayak tak senebar nikah nanti. Bujuk perawan tarung. Di lucu itu sing lucu. Tola ibuka, watola ibuka. Ya sing iso dolaran kue ya. Iso dolaran. Pokoknya sing lucu. Lalu pulau tak warai resep. Pulau nganti tak iki 2 tahun bukan lucu misal dulu. Ya ora tahu bukan urusan rumah tangga. Kan penting-penting tak indah. Kok penting-penting tak indah. Jika pulau tertakar rumah, dia urip kabeh muwe ya urip dan ya. Kok mboten nate tak aneh-aneh. Di misalnya mata opo kurang asing berapa pedes dia soalnya berwaya mana itu memang solusi untuk menghindari masalah dengan nomor print jadi ngendikan Nabi halal jariatan tula ibuka wa tula ibu soalnya boleh bujuk sing mula agak sing lucu sing iso napa dola jadi wong lanang termasuk sing kiai lagi lucu bujuk tidak mikir akhirnya bujuk ning lama mereka mikir, jangan mikir berat terus nervous. Barang sing wedok panik sing lanang melu apa? Misalnya rasa dan mikir berat, kita ini memastikan sholat jemaat bulan dulu. Rasa untuk orang berganda wong lanang sekolah channel teh panas ini. Anak kono nuntut lanang terkotok rambut popo. Nah ini bujuk keluar itu nuntut kalau benar nanti. Kalau nanti tanya yang gereja kayak kopi diri tadi. Kita lagi persiapan, aku cara dituntut di dua, rapati di dua untuk kiai ya. Langgar takut ini, rata mikir keluarga ke seminggu. Keluarga itu ben mati, paling standar keluarga aku mulai 80 tahun. Akhirat selawase. Pintu dan dia mikir, anak berat kan cuma yang akhirat, tapi itu tak ada PKB, tapi ada cuma yang akhirat. Kalau pakai nomor yang akhirat, kalau yang akhirat nggak waras sampai. Ya, kalau ini terinspirasi cerita ini kisah nyata. Ada seorang janda kaya, ini kisah nyata. Jadi wong wedok wis tuwek lan niku cek nganggo kalung, nganggo gelang niku lengkap. Niki kisah nyata, boten-boten bisik, boten teng kitab, tapi saya teng tiyang Indonesia. Dua kok pas waras. Terus yang lanang ngomong ngeten, "Buke, kowe kepengin nganggo gelang muslawati. Ya kepengin Pak wong anak putuku ya wis kabeh, wong aku wong sugih anakku iki." Pikirannya itu, apa jika anaknya tak butuh nih? Ya, saya tangguh diri, Pak. Nah, kepengen bungkus lawas, itu sudah kono. Dan ada yang mati, malah jadi rebutan anak butuh. Jadi, kepengen bungkus lawas. Solusinya ya sudah kono.
Kadung ngomong men digo selawat. Jadi isen. Cokok kabeh bisa dekok. Mereka ada firman tapi akhirnya kadang bisa dekok. Wabar mereka roman. Jadi wong itu apa suara itu apa kadang ya Pak. Bukan ini cerita lucu gitu. Tapi ini penting. Mulanya kabeh wong alim itu senang cerita lucu. Mereka nak uang ngaji dan juga masalah tauhid mesti murtad. Orang kok mungkin murtad tapi mesti. Ibnu Sina itu alim-alimnya wong Islam. Sokot nyerah Afi Sina nanti wong garas kagum filosofi santri dinten Afi. Disuruh Ibnu Sina. Itu kabeh ulama tauhid. Rata-rata mulai Ibnu Sina itu rada murtad. Mereka ini darani alam ini kodim. Cara Ibnu alam ini apa? Alasannya masuk akal. Ruhin sing wujud tahun 2012, sing ramai di dunia mati 2013 di urip. Itu dalam rencana Tuhan si azalil. Rupa wujud saiki itu dalam ilmu Tuhan yang baru apa ilmu Tuhan yang sudah dulu? Ilmu Tuhan yang sudah dulu. Soal kita wujud sekarang kan sekarang, tapi itu jelas dalam rencana Tuhan dulu. Karena nggak mungkin ilmu Allah Ta'ala kalau datang kemu, kan nggak bisa kalau misalnya Allah tahun 1900 lagi berpikir, apa gawe rugen ya, benano caben itu briefing, kan lucu kalau Tuhan baru berpikir, apa gawe ya wong soleh yang marat, jadi gue contoh, marat langsung soleh. Kan nggak perlu begitu, tentu semua rencana yang sekarang, yang terjadi sekarang adalah rencana Tuhan dulu. Jika Ibnu Sina terjebak darah ini manusia yo, kodim. Akhirnya dia darah ini murtad itu lama-lama mau manusia, mau makhluk darah ini. Tapi jembatan ora tahu menang arah dari Ibnu Sina. Lah arah kodim berarti Allah berencana baru kemudian. Berarti Allah ilmunya terlambat. Mati yang sangat sarap, tuh nggak itu dekat. Kalau nanti mau buku filsafatnya, rapati rumah orang yang liburan. Enggak putusan gue tetap ngurusi buju, ngurusi para anak dan mau filsafat nak ngomongnya tadi ruang. Saya tahu, kalau nggak ada kitab-kitab filsafat. Saya tahu atau saya merasa tahu bahwa kejadian ini adalah sebab atau akibat. Jadi nagawi bahasa saya tahu atau saya merasa bahwa sesuatu ini akibat atau ya, contoh paling gampang ya dari rumah orang. Saiki kue kudu ngising ambil buang air besar. Iku kan saya tahu, saiki aku kudu ngising. Tapi kadang ya hanya merasa tahu, bareng ngambil yang WC tenang gak juga kudu. Berarti ada tadi tidak tahu, tapi hanya merasa tahu. Nyatanya rasi kudu ngising. Terus ketika kue kudu ngising, kita rani. Malu gara-gara sudah biru. Aku bermangan aja, mulai kudu ngising. Tapi bisa saja itu bukan berarti sudah ada sebab, tapi sudah akibat makan akeh lagi kudu. Atau itu ya sebab. Dari walhasil ya contoh gampang ya, ini pembelaan guru-guru saya. Pondok-pondok modern saat ini ada sekolah kurikulum. Pondok-pondok salah saat ini dari sekolah apa? Terus uang berprotes, mungkin salah kok berarti kurikulum. Berarti katut modern. Dikira itu fenomena sebab katut modern. Karena dia ini tak takut. Bang, jenengan terkenal salah pengoten kok guys sekolah kurikulum. Abi wis korban jeung wis akibat. Antri wali murid rene sowan tak kok ijazah. Sekolah jenengan ono ijazah ta ora, Mbak. Akhire kiai kepengin jalur kuri. Lah, nak suratul masalah ngeten kiai gawe kurikulum sebab napa akibat. Mun akibat dia punya keputusan tapi karena akibat. Berarti sesuatu yang mau anggap sebab juga kadang akibat, yang mau akibat kadang lagi. Beda ini dalam kedaran ruhin itu medit orang. Orang medit, kalau tak sawut medit itu gak orang. Sing ono itu toma, itu ono. Yang arah percaya ketok tangan. Sifat medit itu ono. Agar medit mesti toma. Misalnya aku rasa magdas yang punya ruhin. Gak ngarang menghukumi ruhin medit. Agar wong liya menghukumi wong liya medit mesti tahu toma. Pengilah oleh darani, arep-arep dikai oleh darani. Tapi darani sifat masjid ono berarti ilmu sing arep katasan sifat masjid itu ono nek tadi. Cuma mulane nek kitab tasawuf ora ono ngritik masjid, kalau kitab tasawuf masjid ora ono sing ono napa?
Oma, mergo kowe nganti ngukumi wong liya medhit. Ana cawe do ayu kowe iso ngukumi sombong. Gak iso. Entah Jakarta kowe ra kenal. Tapi nampo tali kan gelem sombong. Berarti kada ini sombong ngenteni Oma. Kowe dhe kepentingan jaiku gelem bareng utawani gak gelem. Darani nopo? Jajal kowe ra duwe Oma ra duwe rusak. Jaiku mau kamu aku ora duwe. Ora ini sombong. Dan apa yang kepentingan, kok tak kok iran jawab, kok tak kok iran jawab. Kue darah ini jauh itu nih, berarti ke darah ini sombong sebab nomor akibat. Akibat songkok tomaham, ke darah ini beliau medit. Akibat songkok tomaham. Ilmu kok ngono aku tetap di, aku yang di sinau, gue tombol mateng gak. Paham kita ini cerita, itu yang merubah aku yang di sinau, gue tombol. Mungkin kalau cuma rasa pinter, kabur, ini pulau itu juga. Lalu uang ilmu yang saya tahu atau saya merasa, saya wah, cara aku untuk tahu itu ya cocok, senang gue jadi bujuk enak, terus jelas itu. Ternyata ketika jadi bujuk gak masalah. Berarti ketika Anda merasa tahu adalah hakikatnya merasa, hakikatnya adalah kebodohan. Paham ya? Mengenai nak ngomong apa hati-hati saya tahu atau saya merasa. Akhirnya dirintas sampai ngomong kenapa bisa mikir menurut saya. Menurut saya ya itu orang mau menurut. Ini mau kita menurut saya kadang bisa pengetahuan. Ada pengetahuan yang mau tak buku dan jauh terus dong. Pengetahuan saya ilmu nih. Nah ini di sini sirine kena nopo kan Nabi nganggep wong ngeloni bojone ku ibadah. Dolanan di anak ibadah. Timbang kowe dolanan ilmu fil. Mane asik-asik kok bojo mungkin tukaran yo nikmati timbang tukaran perkara tauhid atau tukaran perkara tabungan kalong perkara mbok nulis perkara dunia gak apa. Dari sini ini syariat itu bagus sekali. Wong kon duwe masalah sithik-sithik ora apa. Lan nek dikane kanthi Nabi ana dosa sing iso nglebur musibah. Iku wong mikir ekonomi. Kangelan sithik-sithik mikir ekonomi dadekno dosa sing dadi ana dosa sing gak iso dilebur wis ora kabeh zakat bahkan nek haji. Sing iso nglebur mau bingung mikir. Jadi kalau itu serah dosa. Mau dino mikir saiki ana sesuatu itu tak bakal dino. Nek belum ngono terus neriman ya ora pengen ju. Jadi inna minaz dzunubi dzamban la yukafiruhu illa hamul masya. Ini dikatakan. Di antara dosa ono dosa sing ora iso mlebu kecuali mikir. Mergo wong ora mikir maisa. Malah tak asik masalah kepengiranan malah lu. Kok kasih sik ngisi. Mungkin kok problem wong, tapi ilmu tauhid dianggap blacklist daftar hitam. Mergo pikirannya aneh. Terus di jenar, merasa tahu kita paling murni nanti mawah dari wujud manunggal kawula. Tapi cara syariat malah kasus. Iya kasus sinten Husain Al-Hal. Tapi wong sing rubah rapi malah rapopo. Paling salen antara anak wong. Kami terus kula suwun mikir pangeran iku rupa. Daripada rumah terus dia mikir masuk ya Allah, kok mikir Allah. Dikane Nabi Fatah niku mesti rusak, ora kok mungkin rusak mesti. Tapak karufi khalqillah wala tapak karufi khaliq. Fatah niku mesti rusak, ora kok mungkin rusak, mungkin tak kata enggak terjadi. Fatah niku pasti kamu napa? Mana kalau nu ambil kali, mesti dulu. Jual kok hati ki apa kan? Mani sering kalau sama 70. Dulu TV channel era sudah maksudnya dia. Maksudnya biji keras. Maksudnya biye, orang biye. Dia bingung lah ya. Orang maksudnya biye bingung. Macam yang film Belanda, film Barat, macam yang film Indonesia. Aku dewe lali, kalau ceritanya dia kan. Ibu tuh pulangnya. Pulang nanti diceritani bapak diceritani guru dengan tidur baca Mas Dari ini bagus dulu. Una apa dulu kadang wiridannya ngeten. Engko nang ngene tok. Terus itu tukang mijit janggal, jadi santri tukang mijit. Jadi iya bagus. Iya engko nang ngene tok. Iso nang. Iya engko nang ngene tok.
Ya ngene ta mergo wong alim saleh kan iki. Ibadah tenanan dari swarga ya ora krono ibadah. Ora ibadah jarene hati kawula ibadah nomor pundro. Nanda ibadah oleh. Tapi gak percaya penting ibadah oleh. Kok nangene tok. Jadi kita awari wiridane wong bingung tapi ibadah. Lalu dia baca gak di TV, lalu di TV tapi yang mau wiridan malah tak tinggal. Tak tinggal dulu apa? Ya tapi ora acarane opo ya. Soale tak kena. Ane dulu di wong alim terus dijaga ngilangin bingung, ngilangin apa? Ngoten iki. Enggak nangis. Itu tadi karena pada klimaksnya itu mesti wong alim itu bingung. Dan itu sehingga Nabi Ibrahim akhirnya kuwecco Robi hari ini kayak batu bir. Ya orang bingung gitu, sama tak ceritanya. Wonten wali di sini Imam Saroni itu wonten tenan itu. Imam Sinten. Imam Saroni sing aran manakib, jadi manakib. Napa? Siapa kebetulan. Niku materi ini sang Imam Sinten. Saroni. Terus sing nulis niku Imam Berjen. Tapi materi ini sang Imam Sinten. Saroni. Saya ini termasuk pengagum berat Imam Saroni. Saya punya karangan beliau banyak. Termasuk Midal Kubro itu kitab Fikih fil Madzhab al-Arba' itu karangan paling top itu karangan Imam Sinten. Mana pakai pulau pun gaya bebas, pulau pun ngombe kiai Madzhab al-Arba'. Anak pakai pulau ngawur ya jadi lu pulau itu seorang aku pun mobil pulau kata. Aku ya butuh Syafi'i. Bisa mengikut tok. Imam Saroni itu nanti janggal. Nah, gue orang ngarah janggal ini. Misalkan nanti mati orang ngarah janggal. Janggalnya kan, Gusti. Mosok rasanya pasir berat itu beda. Lucu untuk janggal loh. Mosok rasanya pasir beda berat. Mosok Gusti. Kalau jenengan rasanya pasir itu beda berat. Muridnya bingung. Iya karena dewa gitu. Wong Arab. Alasannya masuk akal. Bagaimana mungkin sego yang tidak bisa mensegokan diri dan pasir yang tidak bisa mempasirkan diri. Wong dene dadi pasir yo kersane Allah, dadi sego yo kersane. Sego yo ora tau duwe niat dadi sego, gedang yo ora tau duwe niat dadi. Dia juga tidak bisa menentukan sifatnya dadi gedang dadi. Mosok sego iso memaksakan diri selalu dadi. Mosok pasir iso memaksakan diri selalu dadi. Wong dua-duanya tidak menentukan sifatnya sendiri. Yang menentukan dari Imam Saroni. Tak jajal saat itu. Aku mangan pasir dari rokok daging. Pak akal tukturok. Fasya'ar tumin guda zaman. Aku langsung mangan lemah. Saat itu rasanya daging sing penuh gak. Terus kalan dari Imam Saroni. Saat itu aku saror rasanya beda dari pasir. Dulu muridnya yang saya ini, mulai umur pinter. Imam Saroni itu mangani pasir dengan 30. Yo sehat. Anak ambil tiru ya monggo. Tapi, lupa nih, tapi Anda dijamin garansi itu. Ya karena bagi orang yang berpikir Tuhan itu janggal. Bagaimana mungkin sifatnya sego ditentukan oleh sego itu sendiri. Bagaimana mungkin sifatnya pisang ditentukan oleh pisang itu. Tentu yang menentukan Allah. Mulanya dia ini janggal. Ya Allah mosok tenan. Ya rasanya pasir didobek sego. Wong di mata jenengan. Di podo kan bojo elek bayu podo. Ada rugen jaga mosok lagi. Coba tunggu wong nek hakikat ngoten iki. Mulane ngomong sok hakikat kata Sayyidah Maryam niku ketika tang di kamar sama kancane ketemu tok anggur. Anna lagi ada pola 2 menit. Mulane niku cerita dunia keramat sampean kok waras sithik iman iki. Kulo dinate muka sapa, kabeh ulama atau muka cuma selalu ditegur Tuhan tidak boleh suwe-suwe. Terus kulo nu ora oleh dadi wali sing kata teman-teman kok duwe umat. Tapi nak ulama kok ora tau kata apa ya ora pati ulama ya kiai ngono ada ora pati dong. Ini kisahnya. Rasulullah itu janggal nak ono napa jenis sak mangkok. Napa cara iki gule yo pokoke wedhus digodhog iki gule. Dadi sak napa sak
kuali, cara ngene tak kuali, guling kok. Sing godhog ku Jabir bin Abdillah niku wedhus cilik. Karena perang Khandaq itu begitu menyita waktu, garwane Jabir kepikiran wis aliyane ramangan lah anak Rasulullah. Hasil ini semua riwayat hadis ada. Hasil kan Nabi diaturi dengan syarat mau ngajak wong papat maksimal 6. Bareng diaturi Jabir kan Nabi ngomong ya ahlal Khandaq. Semua sing ngeduk Khandaq, iki Jabir gawe pakanan. Melok mangan kabeh, padahal 800 wong pinten. Mergo Nabi, cara Nabi yo ora aneh wae jadi pangeran kan enggak masalah. Aku wali cukup wong telu. Malah nek aku darane ra cukup aneh, mosok kekuasaane Allah tak hilang. Jadi bagi Nabi ya pede ae. Nabi rawon Jabir bujum bir kandhani, pokoke iku sing ngentas kudu aku. Warang sahabat tokoh Jabir dimaki-maki mbek bojone. Kan sudah hilang hanya Rasulullah dan orang Nabi itu semua orang diajak. Kok kudu jadi sing lanang goblok-goblok. Dari Jabir. Wes tak kandhani Rasulullah satu. Oh sing ngumumno iku. Tenang. Ya kan Nabi tenang ae. Barang wong 10 diundang, wong 10 maju marah-marah. Bari wong 10 maju nanti wong 300 widak mangan marah kabeh. Ya Nabi ora jan. Memang kekuasaannya orang normal. Jadi Nabi itu keadaan yang normal. Sahabat gak mau kabur. Tanpa mujizat Nabi ya tenang. Orang mujizat ya biasa aja. Orang pengeran. Ya benar ya kan. Nah itu umat yang Nabi tidak itu diterima. Nah Nabi ya lucu. Nabi kata di murid yang video-video kata suruh ke kamu. Betul kalau gak kitab. Ya, pokoknya kitab itu rata-rata semuanya hadis. Itu wonten ceritanya. Ini nyata. Suatu saat Nabi dan sahabat itu mayoran. Pengarang nak darah di sikil logis ngarep jenis biro, apa? Jadi nak sikil buri, buatan biro, agar biro itu sikil ngarep. Terus mereka nak manusia biro kan tangan, berarti nak berdua sikil ngarep. Suatu saat Nabi dengan para sahabat ini mulai tidak tahu kan. Terus ngomong, itu aku juga nol sampai biro. Ya Rasulullah kali dijubukno terus sampai Nabi dibagi. Jubukno meneh, dijubukno. Lho bareng ngoten masih lu bisa ditok, jubukno meneh. Dari sahabat itu terus aku melek sahabat. Ya Rasulullah, waqat alim ta'annal isyad zero aini. Lho jenengan nak pede soal jadi wedhus iki sikile. Zero ki namung napa? Dari Kanjeng Nabi. Umpama langsung berjubukno iku zero ora bakal entek nganti sejumlah sahabat. Mereka cara Kanjeng Nabi, wedhus yo barang ra ono, wedhus pirang-pirang sing ora ono. Lah sing ana yo pengen. Apa susahe pangeran gawe pirang-pirang ning kuali. Ambek sejumlahe napa? Sahabat. Lah cara Kanjeng Nabi, mbok ora usah bantah, langsung jupukno wae kok ora ono dira terus. Lha iku wong sing tauhide wis kelima, tauhide mau nopo? Mana kata Imam Nawawi Syabul Qadir Jilani putane Mekah, padahal beliau orang Damaskus, orang Syria. Itu masyhur Imam Nawawi yang berkata Sinawi jam kali, gitu waktu tengah. Ya cara dia biasa kali. Ya kafe kanjane ya. Jadi cara ini keramat enggak keramat dia biasa, cara awam biasa. Terus orang mana? Keramat dari mana? Ya normal aja kan. Nah, gue saya itu kena siapa hukum ada. Aku sing ora ilangi ora pokok ora ulama wae tapi menyisakan teori tauhid sing murni. Menyisakan tauhid sing iku nak sego ora iso nentokno sifate sego. Gedang ya ora iso nentokno sifate gedang. Ndekne mau makhluk yang diatur. Berarti setiap saat iso wae pasir berasa dah. Tapi sudah jalan akhirnya keramat dan mendarani ya. Dunia sejarah ini rontok, kalau kakek utang malah ditambahin, malah parah, malah apa? Tapi kabeh ulama mesti nanti muka apa? Karena untuk mempertunjukkan sifat tauhid sing murni. Terus ini penting kolaborasi terus disampaikan ngertos. Nah masalah-masalah tauhid itu dimulai saka kronologi awal. Ya kronologi apa? Awal ini misalnya Nabi Zakaria pun tuaran tandung ya Allah kula niku pun tuaran ta bojo kula mandul mosok kula saged duwe ketika Nabi Zakaria janggal dimaki-maki mbek pangeran wakat kholak tu kami qablu alam taku
Meneh nek kowe wis tuwek bojo mandu, zaman manusa rupa apa aku iso enggak. Jadi amen Nabi Adam digawe saking nopo? Minal Adam dari ketia. Ya, iku aku iso. Apa meneh wis ana materi? Paham ya, terus mulanya materi yang sekarang ada itu jangan mengikat Anda, kemudian Anda terjebak oleh nomor materi. Karena materi ini tidak bisa mengganggu kejijayaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hukumnya Allah Ta'ala itu jalan setiap saat. Misalnya mulai Mekah, butuh 4 pesawat 10 jam. Tapi itu tidak menghalangi Allah, ada wali sini sorona tak kecil. Cuma ada wali pintu, gak cuma wali yang terpelajar. Wali pintu, itu tinggal pulang. Ono wali jam 2:30 ditakoni bang ora Jumatan kula Jumatan ning Mekah. Kok muni wis suwi 2:30 ning Mekah jek jam 09.00 wali. Jumatan yo gurute. Nate wong wali nak mane nak dadi wali rada terpelajar sithik. Padha-padha bodhone muni ngene. Aku ora Jumatan cuk engko wae ning Mekah iku rada ilmiah. Ora muni wis yo menawa. Lah penggemar pintu pisan ora mungkin to nek wis nah, ini Mekah sak ke depan tidak mungkin, tapi nak muni wis Jumatan. Ya bohong, toh. Tengah siji ning kene Mekah kan sekitar ini. Tengah songo to iki, kantor tahun 4. Ya, tengah songo to Jumatan sak dunia ora ono, Jumatan ora ono. Jadi wali nara terpelajar. Kon kemarin itu wali suapan. Murah bakal. Mesine dekne ngomongnya gak ngaku kok Jumatan ning Mekah. Meningko kan rada ilmiah. Kok ae jangan Jumatan. Jadi ulama itu durung wali, jadi tidak ketemu wong sarap ngono iku wani ngasih. Kadang ulama ora wali blas, jadi ngadepi wong ngono wedi. Wah, santet iki nek didongani. Jadi kepewa rata-rata wedi, rontok sing rontok paranormal. Di sini dong iki, sini dong. Ora piye. Paham ya? Nah, waktu itu bukan sakit dirasional, ini ora termasuk kudrohe pengira. Jadi keliru. Kabeh ulama jawab kudrohe pengiran ta'aluke barang mungkin, ta'aluke barang. Jadi kira iso misalnya, opo kuasa dadekno aku dadi anak Nabi Adam. Wong karman malah urip saiki kok dadi anak apa? Jadi kudrohe Allah iku mau ta'aluke barang mungkin. Jadi ora iso misalnya rugen, opo iso ya dadi putrane Nabi Muhammad. Kan Allah kuasa. Yo ora gelem Nabi lan iku yo ora wis kadung ora. Dadi ra iso nek ngoten niku sifat kudro iku ora taluk barang moha. Dadi ra iso apa kuwasa yo gawe siji ditambah siji dadine 13,33. Yo tetep ora sifat kudro taluk barang. Nggih, dadi sifat kudro ten dimungkinen ta'ala kok dilatana di mafi ta'ala. Sifat kudro itu taluk barang. Ora iso. Terus berarti apa ora kuwasa bentu barang wis mohal wis darani mohal. Darani mohal berarti enggak mungkin terus. Lah kecuali nak mriki moro Mekah sak kedepan iku urung barang mohal cara adat, mohal cara napa? Tapi tidak mohal hati. Tapi nak kowe pengen dadi anak Nabi terus mohal hakiki mergo wektune wis kliwat. Waktu lewat nopo, tapi nak boleh kita jadi presiden ini tidak mungkin. Nanti uang mati kafe, pintu kafe. Lo mungkin misalnya Indonesia kena tsunami, kena wati kafe, gampang tuh cara pengeran kan. Misalnya zaman tsunami mau terkadang uang 100.000 tuh, uang ini cek sudah di gubernur jadian. Lo kita sekian tsunami di Jakarta tahun 700 Masehi, tahun 800 Masehi. Jakarta kan tsunami kan ada wong telu. Jadi gubernur atau gubernur. Atas hutang ini. Sing ngene NTB hutang nomor sing pulau ya. Entah ya, utusan gunung mati 7.000 pinten ya. Ya wong itu. Jadi nak menjadi presiden sedunia, misalnya mati kabeh, jebule malaikat Israel lali kuwe ya. Itu Anda berarti pemimpin dunia, no? Oke, pokoknya angkat barang yang apa tekor, satu saja. Dan es lewat orang iso, musnawar. Paham dari sekolah suwun, tiang-tiang sing pun tahu kita kuat kados Imam Sa'roni, nanti janggal, mosok gusti rasane pasir bersego.
Toh sego tidak bisa menentukan sifat kesegoannya ten. Ono sauke kok nganti cuman iki. Dene juga asal sempurna mangan pasir iku langsung rasa dah. Dari murid itu semenjak korporasi mangan Imam Saroni mangan cukup saya juara ora ikan ora tenan ya napa. Masuk akhirnya ngarang kitab Mizan Kubro, ngarang kitab Watah Tobakat Kubro. Kalau alhamdulillah ada kitab kata karangan kita Imam Saroni Abdul Wahab Saroni. Mari kata Ki Jawa jenenge Saroni, kowe jeneng Ki Jawa ulama sing top-top dhisik. Tapi sing tepak iki sing ra tepak macam-macam Saroni Nawawi wis seneng nasibe sing tepak iki kiai sing ra tepak ya macam-macam. Tapi ape tak oleh sinten. Terus kula jenenge Baharudin yen bapak-bapak kula keluarga kula niku pengagum Baharudin anak Syabandi Mursyid Toreko paling populer Baharudin niku. Tapi tepaan kula rada kesampaian ya maksudnya rada waras lah rada kesampaian maksudnya. Ana miripe. Sugi dia ana tepake maksudnya ana. Sing dicul Mustofa ni. Ane wali ku siapa? Nanti Rasulullah kedurun. Mana ni Mustofa wong sing pinile, wong sing napa? Ini dia apaan? Cara kula rapi mukro, jadi menang Mustafa barang ini lagi keduruan, no? Dona Muhammad malah boten alam lakok. Jadi benten gitu. Kalau alam lakok itu tinggi. Kalau anak Abu Jinano Ali itu siapa? Muhammad itu siapa? Dan Abu Jinano Zainal Abidin. Mana nih jadi pepaise para wong ahli. Karena alam lakok itu kan sudah alam terbesar. Jadi itu Nabi Sinar Muhammad ke alam lakok. Ini al-Mustafa kan alam lakok. Jadi Nabi Sinar Zainal Abidin. Sing jadi pepaise para wong ahli. Dan menguatkan sesuatu yang terminal sini-sini. Dia tak tahu. Tapi apa-apa, tak apa berung sholah gitu. Dia apa-apa. Ibadah nganti haram. Cuma aku lo kelihatan. Lemos tidak apa-apa. Liwat ya. Jadi pulau baleni malah jadi tauhid sing murni tauhid sing bayangno ibtidail amri sing bayangno ibtidail amri. Misalnya kasus kowe delok bumi sawangane kokoh, tapi kira delok ning planet bumi iku mau mutar-muter kaya bola sing kecil. Kok aku delok ibtidail amri yo ringkih banget, napa ringkih? Soalnya ini gagal ngono ratusan tahun, jutaan tahun ini berbeda. Ini aku delok ning tata surya. Muter-muter pilih-pilih sana keran lu rentak banget tau. Nanti ketika ada pengeran. Nak nganti kiamat itu nganti aku butuh saja. Berarti aku ora pengeran. Yang jenenge kiamat mau sak kedhe. Iku nak cara wong alim langsung paham. Misalnya ana gelas cilik. Gelas wis cilik rentak. Ditutup ombek bogum sing gedhi to palu sing gedhi. Percaya ngenteni sak. Jangan wong edan. Mesti spontan gitu kok. Yang bayangno bumi sing rentai ini misal keceblokan asteroid atau keceblokan Mars, mesti mau kalah makin kasar. Kalau gelas ini keceblokan palu ged. Di mana ketika ada pengiran wama amrustaati ila kalam silka sorry awal. Ke bumi planet paling tinggi. Masih dibanding Mars dibanding macam-macam. Jadi keceblokan asteroid itu harus wajar sangat dibanding kayak gelas. Di Palu, tidak kedua yang lipat. Jadi kena dulu. Dan kita itu kena hijau. Gedung pencakar langit ini anti gempa. Itu bumi besok hancur, pemenang di mana? Dari Imam Saroni janggal. Mereka dari Imam Saroni gedung rasanya ya roti. Roti gede dari Imam Saroni. Imam Saroni ya enggak. Masalah keramat ganti ngono sojo. Berkong saiki cara keramat itu maksudnya tamu akeh dia. Aku yakin pikirane sampean darane iki keramat tamune akeh. Dia ora wali saiki keramat mangan pasir rata. Mungkin pikirane keramat tamu akeh. Ya, iku jenenge keramat. Dalam terminologi kekinian. Paham ya terus suwon dadi tauhid bayangno ibtidail amri disebut wa huwa alladzi yabda'ul khalqa
Summa itu wa ahwanu mengembalikan itu lebih mudah. Wong gawe langit bumi zaman tanpa materi saja Allah padahal kan lebih sulit karena tanpa apa materi. Kontrol terkait. La yamliku nasyafa'ata illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani walad. Wa qalu lam berducap sapa wong kafir. Aila wujud sing Yahudi wa Nasara wa man wong jamakan yang basa peman anak malaikat atau para malaikat kana tuwa anak-anak itu ya. Wong kafir komentar ittakhadha ngalap sapa Allah sapa ar-rahmanu Allah sing rahman walad ing anak. Kala dawuh sapa wa ta'ala lakum mari para laqad jibtum syai'an idda. Laqad jibtum Mungkin nama cokok pola mawon kisah akhir ahliya lakot jiktum kisah urusan kiro ahliya wa kita kiro lakot jiktum sekan. Lakot jiktum teman-teman berkau siro kafe nekana siro kafe sean yang berkoro ikan kang banget elek. Mungkaran lebih barang mungkar adiman kan. Takadu memang apa sama waktu kira-kira langit kita iklan tak oleh ilang ya kadu yang fakirna ya tak faktorna. Yang fakirna itu jadi hancur apa sama waktu ini iklan dan waktu kira aten kita watas di sitok sekira kita. Aka disama waktu yang dapat karena dan sebagian kiroah aka disama waktu yang fakir. Terus saya mikir malah bingung sangat tahu. Aku tak percaya sama tahu mikirnya ini. Wong pulau sinau sapa sing alim mawon nakib nol ngatur tidak kitab pirang-pirang mulai tambahan. Tapi ya malah tahu bingung, nggak tahu mikir. Sampai colok tim ke Indonesia. Ada terguyuran kalau tim Indonesia gitu, nggak tahu di kalangan Inggris ke Belanda. Sampai Brazil ya rata tahu. Inggris itu top, sering kalah sampai Brazil. Biar Argentina, Indonesia rata tahu kalah. Yang mereka rata tahu apa? Dan jika aku rata tahu bingung kita, merasa orang alim terus gak bingung, maksudnya gak tahu mikir. Wes tingkat klub Indonesia, klub yang hebat gak pernah kalah oleh tim Nawa. Kau rata tahu Nawa? Kue ratau bingung mau kita, mungkin rai soal bingung bingung. Cara bingung itu sih. Atas kulon ratau mikir dua, jadi rapati so boleh dua. Malah buatan pulau pikir. Lantaran dia mikir boleh dua keliru. Soalnya jadi kiai itu so mikir boleh nopo. Pokoknya semangat juga senang. Di cuci mulut ya nopo. Rasa target rasa nopo. Taka sama waktu yang fatirna ya tapat korna minggu saking koli. Langit itu main pecah gara-gara komentari wong kafir sing nglarakno ati. Ini ku nganggep pangeran duwe anak. Watan syakulan mesuwek opo al ardu. Watakhirulan jungkel opo al jibal gunung hadan kelawan hancur, kelawan rungkepi. Jadi nganti langit bumi ku kepengen hancur gara-gara ning bumi ana wong-wong sing dikeyakinan Allah duwe. Mulane kula suwun jenengan kabeh kudu risi, ya risi mbek trinitas, risi mbek barang-barang sing ora bener. Senajan toh secara hukum sosial kita harus berkawan baik sama non muslim. Tapi kudu risi mbek paham-pahamnya wong langit mbek bumi wae risi mbek hancur ketika Allah diarani duwe napa? Aku malah biasa-biasa wae. Yo acuk terus. Taka bisamawati ya tafakkur naminhu wa tanshaqqul ardu wa takhirru jibalu. Mergo anta aulir rahmani wa etan topiku dikse bakal ngerti apa jibal alaihi mengatasi kufar min asli anzau. Sangka yen to arah sapa kufar. Nyangka sapa kufar li rahmani marang Allah sing rahman disangka walad dan ing duwe anak. Wala dawu sapa wa ta'ala wa ma yang berimi rahmani ayat tasida wa lan ora saib joli rahmani kete Allah sing rahman ayat tasida wa ento ngalap sapa Allah walad dan ing anak. Emayaliku tegese ora patut sapa anak di emayaliku tegese ora patut di lan Allah padha jika mengkono-mengkono anak. Allah ora pantes duwe anak. Ora bakal duwe anak. Nyata nggih masalah Allah ora duwe anak. Nak duwe keluarga dengan makna luhur di umum. Kalau baleni malih. Nah Allah duwe keluarga dengan makna luhur, makna linguistik, makna bahasa mungkin. Misalnya wonten hadis ahlul Quran, ahlul wa khosotu. Wong sing hafal Quran, sing seneng Quran, sing ahli hukum Quran, ora kudu hafal ya hafal, utawi wong sing hafal tapi ahli hukum-hukume Quran. Iku ahli wong, iku dadi keluargane pangeran. Tapi itu secara luhur, manane ahli itu dicintai begitu dekat.
Tapi tidak bisa diartikan secara genetik bahwa pada mereka ada unsur gennya tuh itu tidak mungkin. Ya. Paham ya? Mulai kata Imam Abdul Qasim Al-Junaidi dulu, dikandani. Jengben tiang-tiang saya dikirim menuju swarga dari aku mau dikirim. Terus Pak, aku sawar Allah. Aku sana. Jadi nak keluarga itu jenis yang swarga bareng pengeran. Jadi rasa hisap, rasa dikirim. Keluarga di nama dikirim. Berarti gue orang pati nama. Jadi nak ngomong sing apal Quran itu paling dalil dua waktu itu sebenarnya harus tinggi dulu nama. Swarga. Rasa ngalami nama dikirim. Sepuluh kalau dikirim, ya kalau dikirim. Kala ta'ala wa mayang bali terus kula baleni malih jadi istilah nabi niku masalah bahasa begitu dekat dibatano ahli wa khusus. Wa mayang bali lan ora saya joli rahman ya apa itu tidak ora impul ora ono saben-saben wong distamawati kang dalem pira langit wal lan bumi illa atir rahman. Kecuali kabeh ku sowan ning Allah taala adan hale dadi budak. Siapapun dia nak sowan Allah tetap budak. Masya Isa, Masya Yesus, sampai ngarepe Allah posisinya ibu budak, tetap sungkem neng pangeran, ketemu pangeran tetap berdek, buatan wani nopo, tetap tunduk. Ini disebut Quran layat tangkifal masihu ayyakuna abdal lillahi walal malaikatul muqarrabun wa may yastangkif an ibadatihi wa yastakbir fasayahsyuruhum ilaihi nawa. Zalilan tegese ingkang inoko di antara ingkang tunduk yaumul kiamat ing dina kiamat. Minhum wis setengah saking kabeh Uzairun utai Uzair wa Isa lan Nabi napa? Nabi Isa sing mbok arane anak pangeran nang somben ya tunduk tenan di pengen. Laqad ahsor teman-teman ngitung sapa wa taala wong akeh wajah lan tegese ngitung wong akeh aten lan ngitung tenan. Fala ya sama ora samar ali ngatasi Allah koma blagu jami'in jumlah wong kabeh wala wahidun lan ora salah siji ning sange wong kabeh. Wakulu mutis kabehane wong ati bakal sowan sapa kulo ing Allah ya mal kiamat ing dina kiamat fakta hale dhewe. Bila malen lan tambah dunya wala nasirin lan ora pembela. Yang nak kang nek ora siru ing wong. Innal ladina amanu wa amilus sholihat wong sing iman lan nglakoni saleh saya bakal gawe lalu kedue alladzina amanu wa amilus sholihat. Lalu sapa ar-Rahman wa sing Rahman wudan ing sifat seneng. Jadi ono iki kiai-kiai sing sering merengut napa jenengan sering merengut eling-eling. Ciri utama wong iman dan amal soleh itu antar mereka saling mencintai, saling asik, orang saling merengut. Ada wong serius terus, wah berarti rapat ngalim, orang no. Ciri utama wong apik itu sing ra kakean apa? Innal ladzina amanu wa amilus sholihati saya ja'alu lahumur rahmanu apa? Wudda. Antar mereka diparingi saling mencintai, saling membantu. Orang saling merengut, saling salah paham, saling suudzon firman dalam perkara benarum antarane. Alladzina di antara mereka yatawadzuna saling padha seneng wa tahabuna lan saling mencintai. Antar mereka saling mencintai dan wa yuhibbuhum lan seneng ing wong akeh sapa wa taala wa taala. Nah, zaman ada di wong saleh antar mereka sing rileks sing asik. Iki mau hindari ngomong sing serius. Masuk ngomong duwe kemari serius. Pak, ora malah men mau kasane kok. Ana takok sing lucu-lucu kare ketemu roke. Coba kan. Jadi tangkemu ngana kene lucu. Suka kan iso ngiting rambut yo suka. Kalau gue lagi di tahun Belanda, ini guyon tapi masuk akal. Jadi LSM Belanda, teng Eropa murah, jadi nyumbang orang Afrika. Pertukannya yang kelaparan, mana itu takut. Ma kenapa disumbang mereka kan kaya-kaya? Mereka tuh kelaparan, tapi kok kuat gede bonding. Betul. Orang corong Eropa rata-rata rambutnya lurus. Jadi nak ono wong keriting itu berarti sering ning salon. Lah wong Afrika itu keriting, kan berarti wong sing biasa ning salon. Jadi pikirannya, mereka kan orang kaya, wong kuat kan apa? Muka itu keriting asli kok. Jadi dikira itu apa? Juga. Paham ya, terus niki kalau suwon mau jenengan dan tentu keluarga hindari ngomong penting. Ben urip niku saya alulahumur rahmanun apa. Kula mawon anak kula niku nggih jarine ngomong sering rengking teng kelas mboten ate kula takut. Nggih boten bangga. Water kula niku ngoten. Tak biasa rengking ra rengking kecewa, biasa pinter kecewa.
Yang berpulang beranak kalau ke sekolah, wae ke sekolah betul ada mudah tau ya rata. Yang penting anak mulai selamat sehat. Ini kenapa? Kang Dino, Pak ada tangan naik kelas. Nanti kelas timur kalau kelas telu kadang sudah kelas 5, baru kelas 3. Ya parah di bapak. Sebetulnya itu ikhtiar saya di general roh yang penting, juga malah roh kelas. Ya parah ya, tidak ya parah. Ya tapi itu lebih baik sih bang. Bijinya naik tahu lah, rankingnya turun, tahu lah 10 besar. Ini bapak sombong. Karena sombong dia di sini sekolah itu. Tahu tak orang mau sombong itu. Bocah-bocah 10 besar ke orang ini bapak mulurnya jadi mulur malah berarti ngaji. Dan anak pulau tadi dia angel untuk petani, tapi hidup pinter, mulurnya ini udah untuk beli gitu sih, tambah mau. Tapi kalau konsekuen, betul nanti nonton, betul nanti apa? Jadi baru siapa betul nanti tentang munggah atau orang, anak pulau cerita-cerita yang kadang diceritani tonggo. Tapi ya jadi itu ya aneh, teman sini itu ya aneh. Tapi itu memang cara-cara saya supaya di keluarga itu tidak ngomong hal-hal yang sering, supaya kita saling mencintai. Nanti kena kekancan, itu hindari bahkan misalnya uang. Yang penting-penting itu dia ngomong yang lucu-lucu. Ya, esok nyate, ya nyate, nah esok memang dulu, ya nggak happy. Sing lucu-lucu. Nanti kalau naik ngerukan ya, oh no, itu mengkritik, ya pokoknya yang asik, yang apa? Kalau mikir, mau aman mencurang, mau coba sifat-sifat yang ngerap bener, mau jadi eleng. Ya bukti gampang ya tadi rumah. Allah juga sunnah wong anan wong asik mangan ning warung ini. Wong lanang asik mangan ning warung. Sekarang juga boleh senyum gambar. Padahal kadang masane enak bojo. Kenapa kok ora enak? Ya roh menute. Padha roh serius masae, roh serius. Jajal ke restoran terus ora pawone sih. Antar karyawan tukaran, roh mereka koordinasi, gak perlu mangan. Roh kan asik-asiknya. Nah, agama nak iso ngoten iki. Rom agama itu yang asik-asik. Udah kanjeng. Jadi kalau mau datang Ihya, kalau mau cari haru tenang. Nabi Daud itu diberi tugas Allah, ya Daud, jadikan saya ini dicintai oleh hamba-hamba. Habibni ila ibadi. Terus kata Nabi Daud, dengan cara apa ya Allah saya menjadikan engkau dicintai? Terus ketika Allah, Udkurni bil hasanil jamil. Ya pokoknya nyifati aku yang indah-indah saja, yang baik-baik. Karena mereka akan mencintai saya ketika mengenang saya yang baik-baik. Termasuk nyifati Allah, sing maringi kowe melarat, ya Allah. Sing maringi kowe kecelakaan, ya Allah. Sing maringi kowe ora dadi wong, ora dipangkat. Jadi ora usah ngono. Lakukan dia disambungkan terus. Ya kasih bicara membuat sesuai saja alhamdulillah rasisi. Terus ini darah kita langsung cek dunia ini terus takut kalau kok minta itu no. Ya pokoknya ngambil sisi-sisi yang dari Imam Ghazali. Nak kowe syukur ra iso dolanan ning kuburan. Dolanan ning kuburan terus ngomong ini dari resep Imam Ghazali. Nak kowe ra duwe dunya, ra duwe pengaruh, moro kuburan. Moro kuburan terus pidato ning kuburan. Jadi Imam Ghazali kan pidato ning kuburan. Orang-orang ini yang ada di kuburan itu ingin sekali diberi hak satu hari saja di dunia. Kalau kalian ini semua orang yang di kuburan itu ingin sekali diberi hak satu hari saja hidup lagi di dunia. Mereka ingin satu hari yang asik, yang sujud ambil Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka ini getun terakhir mati orang pas sujud, orang pas asik bet. Lah Gusti, kula sik ning donya ora trimo satu hari Gusti, mulane kula wah nikmat tenan. Iku engko kene sesuk mau kuburan yo. Terus omongi, mereka yang di kuburan kan kita yakin ingin satu hari saja hidup. Nah, satu hari itu dintekno mbok ngamal. Lah kowe di waktu lebih dari satu hari. Mari ziarah kubur ku sunat itu mbok ngelingno itu fa inna atuzakirukum. Dari mana ya? Jadi semua orang sudah mati, wabah yang mati, kepengen di kesempatan satu hari di tinggal ngelapan nol la ilaha tinggal sujud. Nah, terus mulai sujud. Nah, kepengen nekat ya. Sudah siap Gusti yang monggo dan tambah nekat. Tapi nak siap ya boten sama sih. Kita mau sakit syukur male. Enggak ada mutangi mau kuburan meneh.
Ya apa bolak-balik nopo. Jadi Imam Ghazali ada resep kowe nak kepengin syukur, kangelan syukur masalah materi, moro wae moro kuburan. Yakinlah bahwa yang sedang di kuburan kepengin satu hari saja diberi kesempatan. Dan kesempatan itu masih ada pada Anda karena Anda masih mulane gue nang bidang anak di ngoten kayak apa kalau kita di penjara, kayak apa kalau anak kita dicu. Susahnya saya. Mana kula anak kula mulai kadang bojo kula ya kan. Alhamdulillah di anakku mulai kok nyelok aku gampang. Nah, terus wong nggak celok bapak ya banyak bapak. Jadi aku seneng aja dicelok bapak. Gua anak tuh terlalu aku bapak yang silang gitu. Jadi ulama itu kadang disyarat. Kan syukurnya itu tidak populer. Ngambil sikap syukur yang tidak apa. Kalau mereka syukur sama ya api, kulkas ya api, apa-apanya. Itu syukur goblok, tapi syukur kok ruwet ruwet. Karena banyak salah. Itu lo suwun ciri utama wong apik eling-eling ya. Innal ladzina amanu wa amilus sholihati ciri utama napa saya ja'alul lahumur rahmanu. Mulane kita kancanan kok gampang diudon berarti rapati wong saleh, mergo gak wudh. Paham ya? Kena kancanan gampang curiga berarti rapati saleh mergo ora wudh. Oh iki eling-eling kowe bojonan kok rapati wudan ya berarti rapati napa? Saleh. Ya tapi kalau terus tak kekumpulan ya sih. Waktu kangelane golek menang. Fima bainahum yatawadun wa yatahabun wa yuhibbuhum wa. Jadi ngene-ngene yang saya namo yatawadun wa yatahabun wa yuhibbuhum. Paling namanya satu amne gampang langsung ing Quran di Quran dicari kelanjutan sira Muhammad ala rabbi kamu suara. Itu basiro sebagai judulnya sira Muhammad di Al-Qur'an al-muttaqina ing biro-biro sing takwa. Ilfaidina bisi sing bejo kabeh iman lan iman. Waktu sira lan ngekei peringatan sira tukawifu tukawifa sing ngekei peringatan sira di Al-Qur'an kaum ing kaum lut dan kang akeh bantai. Jamu aludin jadalin dikece akeh bantai. Jadalin tegese akeh bantai bil batini keran barang waru mutai wong sing kaum lukta iku karo makata kabeh Mekah. Wakam pirang-pirang kasiran akhlak nang rusak sing program sing ngakeh ing koren sing generasi umat nang umat sing berapa umat al-madiyah kasiwa. Kita kribim sebab oleh mendustakan umat aku selain rasul. Hal tu hisumin. Ana tong rasa sira tadi iki nemu sira minum sing ngakeh nak hati sing musisi. Atas mau utawa musira lagu marang ngakeh risan ing swara sing lemah. Pasti yo mati tenang nanti suara lirio kalau sokan dengan suara kopian kan sama lah sira. Pakama akhlak nama koyo wis oleh rusak ing sunulai kae ngono-ngono kabeh nak iku rusak ing sunulai ora ing ngono-ngono kabeh. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa subhanallahi wa zinata arshihi wa zinata kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata